Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abbas, an Ibni Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fil mu'takif wa ya'kifu dhunuba wa yujra lahu min al-hasanati ka'amil hasanati kullaha. Mas'ud an Abi Majah. Hazrat Abu Abbas radhiyallahu anhu berkata bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tentang orang yang beriktikaf bahwa dia terpelihara daripada dosa-dosa, sedangkan dia akan diberi ganjaran amal-amal kebaikan seperti orang yang melakukan kesemua kebaikan itu. Keterangan dua faedah iktikaf yang khusus telah dinyatakan dalam hadis ini. Pertama, menerusi iktikaf seorang itu akan terpelihara daripada dosa-dosa. Kalau bukan dalam keadaan iktikaf, kadang-kadang akan wujud keadaan yang mendorong seorang ummah itu terlibat dalam dosa, terlibat dengan dosa karena kecuaian atau tersilap. Betapa besarnya kezaliman seorang apabila dia telah melakukan maksiat pada waktu yang begitu berkah. Disebabkan iktikaf, seorang itu akan terpelihara dan terselamat daripada keadaan tersebut. Kedua, disebabkan iktikaf, banyak amal kebaikan seperti mengiringi jenazah, menziarahi orang sakit dan sebagainya tidak dapat dilakukan. Namun ganjaran mana-mana amal yang tidak dapat dilakukan karena berada dalam keadaan beriktikaf masih juga terus diperoleh. Allahu Akbar, betapa besarnya rahmat dan limpah kurnia Allah. Seseorang itu hanya melakukan satu ibadat tetapi mendapat ganjaran untuk berpuluh ibadat yang lain. Sebenarnya rahmat Allah hanya menanti peluang. Dengan hanya sedikit doa dan tumpuan rahmat Allah akan turun mencurah-curah. Seorang penyair bermadah, dia tidak memberi dengan bayaran, tetapi dia memberi hanya dengan sedikit alasan. Namun demikian, dari mula lagi kita tidak menghargai rahmat itu, malah tidak merasa perlu merasa pun kepadanya. Sesiapakah yang akan memberi perhatian kepada rahmat itu? Kenapa perlu memberi perhatian kepadanya? Ini berlaku karena kepentingan agama sudah tidak ada lagi di dalam hati kita. Seorang penyair berkata, "Wahai Syahidi, kemurahannya itu umum ke atas semua. Kalau sememangnya kamu layak, maka dia pasti akan memberinya." Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata bahwa sesungguhnya sesekali beliau sedang beriktikaf di dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang lelaki telah datang kepadanya lalu memberi salam. Kemudian dia telah duduk. Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu telah berkata kepada, "Wahai fulan, aku nampak kamu berada dalam keadaan duka cita dan sedih." Dia menjawab, "Ya, wahai saudara sepupu Rasulullah, aku ada hak yang wajib ditunaikan kepada si fulan, dan demi kehormatan penghuni kubur ini, aku tidak mampu menunaikan hak tersebut." Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pun berkata, "Adakah patut aku bercakap dengannya bagi pihakmu?" Lelaki itu menjawab, Persilahkanlah sekiranya engkau sudi." Perawi berkata bahwa Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pun memakai kasut lalu keluar dari masjid. Lelaki itu pun berkata kepadanya, "Adakah engkau lupa apa yang sedang engkau lakukan?" Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menjawab, sedang kedua matanya digenangi air mata, "Tidak, tetapi sesungguhnya aku telah mendengar penghuni kubur ini, padahal masa zamannya baru saja berlalu, telah bersabda, Sesiapa yang berjalan untuk menunaikan hajat saudaranya dan dapat menyempurnakan hajat tersebut adalah lebih baik baginya daripada beriktikaf 10 tahun. Sesiapa yang beriktikaf sehari karena mencari keridhaan Allah, maka Allah akan jadikan antaranya dengan neraka
3 parit dan 1 parit lebih besar dari jarak antara bumi dan langit. Kalaulah ini ganjarannya bagi 1 hari iktikaf, maka betapakah kadar ganjaran bagi iktikaf selama 10 tahun. Keterangan dari hadis ini, 2 perkara dapat diketahui. Pertama, pahala sehari iktikaf adalah Allah akan menjauhkan di antaranya dengan api neraka jahanam sejauh 3 parit, dan setiap 1 parit begitu besar seluas alam ini. Sebanyak mana bilangan hari iktikaf bertambah banyak, itu ganjarannya juga akan bertambah. Alamah Syar'aniyah telah menukilkan satu hadis Nabi dalam kitabnya yang berbunyi, sesiapa yang beriktikaf 10 hari pada bulan Ramadan akan mendapat ganjaran 2 haji dan 2 umrah. Sesiapa yang beriktikaf di dalam masjid dari maghrib hingga ke isya tanpa bercakap dengan sesiapa pun selain membaca Al-Quran dan bersolah, maka Allah akan membina untuknya mahligai di dalam surga. Kedua, perkara ini adalah satu yang lebih penting daripada perkara yang disebutkan di atas. Menyempurnakan hajat seseorang Islam telah dinyatakan lebih afdol daripada beriktikaf selama 10 tahun. Oleh karena itulah Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tidak menghiraukan iktikafnya. Ini karena selepas itu pun iktikaf masih boleh ditampung dan masih boleh diqadha. Oleh sebab itulah para ahli sufi berkata, Allah tidak pernah menghargai sesuatu pun sebagaimana Dia menghargai hati seorang hamba yang telah remuk. Karena itu jagalah banyak hadis yang begitu sekali memberi amaran terhadap doa keburukan daripada orang yang dizalimi. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melantik dan menghantar mana-mana gubernur, di samping memberi nasihat-nasihat, baginda juga akan bersabda, ittaqi da'wata madlum, takutlah doa orang yang dizalimi. Seorang penyair bermada, takutilah keluhan daripada orang-orang yang dizalimi. Sewaktu mereka berdoa, penerimaan Allah datang ke pintu untuk menyambut doa tersebut. Di sini perlu diperhatikan satu perkara, keluar dari masjid untuk menyempurnakan hajat mana-mana saudara Islam akan menyebabkan batalnya iktikaf. Sekiranya iktikaf itu adalah wajib, maka wajib diqadhakan. Semasa beriktikaf, Nabi tidak akan keluar ke masjid untuk apa-apa keperluan selain qadha hajat. Kisah di atas menyatakan sifat Hazrat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengutamakan orang lain lebih daripada dirinya. Demi kepentingan saudara yang lain, dia membatalkan iktikafnya. Keadaan demikian memang sesuai dengan sifat para sahabat. Demi kepentingan orang lain, mereka sanggup mati kedahagaan. Mereka tidak rela untuk minum walau titisan air yang terakhir, maka merasakan saudara yang terbaring dalam keadaan cedera di sebelahnya lebih perlu diutamakan. Mungkin juga iktikaf Ibnu Abbas adalah iktikaf sunat. Sekiranya demikian, maka tiada apa-apa kemuskilan lagi. Saya akan bentangkan satu lagi hadis yang panjang yang mengandungi kelebihan berbagai perkara sebagai penutup dan seterusnya mengakhiri risalah ini. InsyaAllah apa yang kita dengar dapat kita amalkan, ambil pelajaran. InsyaAllah. Allahumma sholli ala